te valoré como merecías. Y hoy, que tu ausencia pesa más que cualquier palabra, me duele no haber disfrutado cada segundo a tu lado. Nos acostumbramos tanto a la presencia de alguien que olvidamos que un día puede convertirse en ausencia. Creemos que el tiempo es eterno, que siempre habrá otra oportunidad para abrazar, para escuchar, para decir gracias por estar. Pero la vida no espera, y cuando esa persona se va, lo único que queda es el eco de todo lo que no hicimos, de todo lo que dejamos para después. A veces, el verdadero castigo no es perder a alguien, sino recordar todos los momentos que pudimos haber vivido y no vivimos, por orgullo, por distracción, o por pensar que esa persona siempre estaría ahí. Duele entender demasiado tarde que el amor también se cuida, que la presencia no se da por hecha y que los sentimientos necesitan demostrarse, no asumirse. Duele aceptar que no supimos amar como debíamos cuando aún había tiempo. Así que, si hoy tienes a alguien que